Ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ Mwendwa Wavinya Ndeti nĩwathokea atandĩthya ma mĩtumba Masakũ ala manavĩĩwe nĩ malĩ yoo na kũmakwata mbau. Kĩla mũtandĩthya ekwata silingi 50,000 vamwe na mbasarĩ kwa amanyĩw'a, vala ala ma imanyĩsyo nene makwata 7,000 kĩla ũmwe, ma sekondalĩ maikwata 5,000 kĩla ũmwe. Aineena kavindanĩ kau nĩwakany'a ateti ala meũthi kũvoya syĩndũ kwĩ president na ĩsyĩtwa yake, aiweta we ndeũlea maendeeo, ĩndĩ matũmĩe nzĩa ila syaĩlĩte. Ngavana Wavinya Ndeti nĩweanĩisye watho wake kwĩ atandĩthya ma ngũa ala manakũnĩkie nĩ mbanga ya mwaki ĩla ĩnakĩtĩkie wikendi mbĩtũku mũsyĩnĩ wa Masakũ, vaa kĩla mũtandĩthya aikwata kyeki kya silingi 50,000, na ala mena syana syĩ sukulu sya sekondalĩ, university, colleges kana ila sya kĩũvundi maikwata mbasarĩ o tondũ ũnaathanĩte. Vala andũ makwa makwata thĩna, ona kembwa nĩ va, nĩnĩendaa vo ngatata ũmatetheesya. Ndekwenda siasa nũndũ mwĩ syana syakwa. Nĩmũmbelewa? Andũ makekwa mayasya ngalĩ kyaũ, ngalĩ keka, ngalĩ syakwa iyaavosya kĩw'ũ vava, soko ii syonthe iembwa syavĩe. So vava nĩmwĩthĩa kĩndũ. Andũ maekane na siasa sya ũtumanu. Neew'a ũsu ũla waneena chairman ayasya, "Ndikamũnenge checks," aĩ nĩmũya, nye checks nĩũkĩte nasyo. Na ũnenga waya wĩ vandũ vaku. Ũtee na ũtethyo ũũ, Ngavana Wavinya nĩwaathana kwaka soko ũũ weũ na kwa nzĩa mbaĩlu, kwĩvo kwĩkĩa syĩndũ sya kũkitana na mbanga sya mwaki, aimaĩkĩĩthĩsya kana waki wa soko ũũ ũendeea o maendee na kũthũkũmĩa vo. Nĩteew'a na what we have agreed is construction to be done on site. Construction yĩkwa mwĩva? Tiamba ĩkĩa kĩala. Tekĩa kĩala. Kila trader, every trader will occupy vala ũnaĩ. Wale wafanyikazi wanafanya kazi hapo watachukuliwa wapi? Hapa. We are constructing modern sheds with fire prevention, fire extinguishers and emergency water tanks. Bado tunaweka CCTV cameras. We'll have a raised metallic shade roof. Yĩ ĩũlũ, roof ya kyaũ? Ya syũma. Cabros for cabros, tunaweka cabros kwa floor na paving. Si ni sawa? Cabros. Ti sawa? Twekalanga in future tũkaekĩa kyaũ? Terrazzo. Lakini tiamba ĩkĩa cabros nĩ kenda mwĩke ata? Mũlike. Ti sawa? Aya, kĩla kĩngĩ, 3 meter pathways. Tĩkĩa 3 meter pathway nĩ kenda in case mwaki wakane, nĩ laisi andũ kũlika na kwĩka ata? Na kũvosya. O kavindanĩ kau, Ngavana Wavinya nĩwaumya ũkany'o kwĩ atongoi angĩ ala meũlikĩlĩĩla wĩa wake, aimenda kũeka kũtũmĩa ĩsyĩtwa yake yĩla mekwĩtya syĩndũ vala ve Mũsumbĩ William Ruto. If I find you getting involved with my work, you will know I am the governor of Machakos. Lika lainĩnĩ yaku. Tupatiane heshima bwana. Awoni, vai MP ala angĩ, vai MP ona ũla ũngĩ ma kaunti ila ingĩ, nonaa mailikĩla wĩa wakwa. Ũũ nĩwe ngwona asembie ũkolikĩla mawĩa mau ma Wavinya na aiete bad blood between me na national government. Wenda syĩndũ vala ve Ruto, enda ũmũtavye kĩla ũendee kothi ũtũmĩa syĩtwa akwa. Ĩla mwathi kũvoya syĩndũ kũya kwa Ruto, mwenda mũkasya, "Wavinya, Wavinya, Governor Machakos, Your Excellency the President." Hawa ma MP wako kama Caleb, kama anataka kitu kwako, akuje akuombe, aache kutumia jina ya Wavinya. Wajue katiba iko very clear. You and I have to work together in collaboration. Ujinga yao, mimi sitaki. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ, nĩtawa Robert Mũtukũ.